Sike saveta amaswahla amahle emavikini lambalwa ledlulile ukuthi ke umsebenzi welibandla lelikhetho nemingcele akusiko nje ukuchuba ke likhetho kuphela even la kaNgwane kodwa ke lokunye kubuketa ke imingcele yetinkundla njengoba ke latiwa ke ngeElections and Boundaries Commission lokusho ukuthi liphinze libukete ke imingcele yetinkundla even la kaNgwane sibonile ke eminyakeni wanga 2018 kuba ke netinkundla ke letingetekako njengoba ke tisukile from 55 taya ke ku 59 sesike satibona ke kulohlelo tinkundla letinsha sabuka ke nemisebenzi uhulumende lekayifakele ke imali kuqinisa ke tinhlelo tentuthuko kuleto tinkundla lokufaka ekhathi ke inkundla yakuMethula lesike sayivakashela sawakhombisa eMaswati ukuthi ke ingabe ke kwentekani kanti ke nakulomuhla kulolihlelo sidabeke sibuka ke inkundla lensha lekuyinkundla yaseGilgali angithatha ke lithuba nginibingelele eMaswati lamahle kuloko lihlelo sive siyathuthuka lapho sithi khona ke intuthuko yetinkundla intuthuko yeMaswati libito lami ngiJohn ngakaphileza isibongo ngikhona ke kunendlalela nokuthi ke sinatise ukuthi ingabe kwentekani ke etinkundleni lapho khona uhulumende afaka ke imali inkundla lesiyibuka namuhla inkundla yaseGilgali lekuyinkundla lensha njengoba ke sesivetile icale ke kungenela ke ukhetho ngeminyaka wanga 2018 kwekucala ke ngca yakhipha ke nelunga leParliament lelisha kwekucala ngca lekuyinto ke lesijabulelako nekujabulela ke abantu bakuyo lenkundla iGilgali ke itholakala ke mawuthatha ke umgwaco lobheka ke amanzini ungasuka ubheka ke boSiphofaneni ilaceleni kwalowo mgwaco enzaweni yasemacetsheni ichamuka ke iGilgali nje ihlukaniswa emkhathisini wetinkundla letimbili lekuyinkundla yaseSiphofaneni nenkundla yaseMthongwaneni lokwendeke ukuthi lenkundla lensha masibuka ke inombolo debantu labakhona ngaphasi kwayo kuba ngo 26000 webantu lasebakha ke inkundla lensha lekuyinkundla yaseGilgali umbuto munye uthi ingabe bedithwele kangakanani letinkundla letimbili tayitolo lokusiphofane kanye nenkundla yaseMthongwaneni mangabe lenkundla yaseGilgali yodwa ina 26000 people uyabona lokuthi iSiphofaneni kanye ke neMthongwaneni bekade ke bemumethe kakhulu lebekade kumbe kucinzetela kushakutela kwemisebenzi yetentuthuko kuleyo ndzawo sike satibona letinye tinkundla kulolihlelo tinabo 8000 12000 kwayona iGilgali uyabona lokuthi ingiletinye yetinkundla elite iyinsha inebantu labanyenti kakhulu kodwa ke siyabonga ukuthi uhulumende inhloso yakhe kwekuthi labantu abatholeke lisito thutane bangabi baningi kakhulu khanze inkundla sayina 50 to 70000 people bese abasalithola kahle ke lisito iGilgali ke ikhulumisa leyo objective noma leyo goal yahulumende uyikhiphile ke uhulumende imali liteke yinsha lenkundla njengoba ke seka akhiphe imali lengo 27 million emalangeni kuthi ke sive saseGilgali sikwati ke ukuthi sende ke imisebenzi yetentuthuko lengikuthanzile kakhulu kubona uhulumende enda ke ema priorities akhe around iarea ye education njengoba ke kunesikole lesisho lesitawuvulwa masinyane lapha lesathiwa ukuthi ke sikhanza abantu high school letawelekelela ukuthi ke batali bangasakhiphi imali letishisiwe kugibelisa abantwana ukuthi baye ke esikolweni njengoba ke bebamhamba 14 kilometers baya ke esikolweni kubophonjwane nakubohluthi naletinye ke tindzawo letiseceleni distance bebayihamba abantwana sivile ukuthi ngo14 kilometers lokusho ukuthi uhulumende so ifinyete kakhulu abantwana sebatawufunda from right within the community lekuyinto ke lesiyibonga kakhulu sibonile uhulumende akhake imisebenzi yema laboratories lokufaka khathi agricultural laboratories nema computer laboratories lekuyinto lesithi uhulumende welive la kaNgwane simbonga kakhulu ngayo kanti ke kulama projects akhe kwakha ke emahola emiphakatsini nakhona eGilgali ufike wenda njalo njengoba ke uhulumende uphokophele ukuthi kube bede umphakathi loba betekele ihola ngenhloso yokuthi lesive sihlanganyele ngcono noma ilanga liyashisa noma kumbe liyana kodwa ngetulu kwaloko siphinze ke lesive siwasebenzise lawo ma facilities emahola kude ukuthi sakheke inzuzo kungako sithi kulolihlelo intuthuko yetinkundla intuthuko yeMaswati asibone ke ukuthi kwentekane eGilgali. Lenkundla yaseGilgali yethiwa ngendzawo eGilgali kanti inemphakathi lemine lokufaka ekhathi umphakathi wakaBlunga longaphansi kwemfanenkosi Mdlaka Gamete umphakathi wasemacetsheni longephansi kwemfanenkosi Mshengu umphakathi wasesigcaweni longephansi kwemfanenkosi Sidingo kanye nawo umphakathi wasePhonjwana longephansi kwemfanenkosi Mawandla sive lesingephansi kwalenkundla sibalelwa etinkulungwaneni etingemashumi lamabili nesithupha 26000 kulandzela ukuthi nayakhiwa kwahleshulwa tinkundla letimbili lekuyinkundla yaseSiphofaneni kanye nenkundla yaseMthongwaneni kulandzela ukuthi lenkundla ingilenye yetinkundla lezuzile ngekwakhelwa lona lihola lemphakathi lokhu kulandzela ukuthi uhulumende asukumise umkhankaso wakhe wekwakha emahola emiphakathi lapho khona sive lesingephansi kwaloyo naloyo mphakathi kubhekeke ukuthi sakhe inzuzo ngawo
Lamahholo abukhulu bawo abalelwa ekutheni angamumatha sivele sibalelwa emakhulwini lamathathu 300. Sivele singephansi kwemphakathi wakaVikizijula ePhonjwana naso asikasaleli ngaphandle kulolu sito kulandzela ukuthi hulumende asakhele lihhola lemphakathi ngemali lebalelwa ku 1.8 million emalangeni. Lekubhekeke ukuthi lesive silisebentise ngetindlela letehlukehlukene kanti ke sive lesitozuza kulo singetulu kwemakhulu lamane 400. Kwakhiwa kwaleli hhola kuthethe tinyanga letisithupha lakhiwa inkampani yaka Icon Construction njengoba sihlalo welikomiti Make lomgcibelo Gametse asichazela ngalo. SingabakaVikizijula siva sibakhulu kakhulu ngenvo lesentelwe nguhulumende nganalihhola. Lengingacala ngako nje ngisho ukuthi ngosami ngingimake ngiyabonga kakhulu ngoba bekuthi manginemhlangano singakhona ukuhlangana lapha esihlahleni ukuthi bekunalitulo. Kodwa kunginyalo sesitawukhona ukuhlangana ngani ngoba uhulumende sosendele na info lenhle. Phinze sibomake thina nje siyithimu siyathanda ukugitsa. Mangabe bekunalitulo besingakhona ukugitsa but nyalo esitawukhona ukuthi singangena ekhasi sigitse. Nebantu bethu batokhona kushadela khona mangabe kushoniwe endzaweni khona labafuna kutwenda imemorial site batokhona kuta befike bafake lokho lokuncane phela endlungulu yabo tokhona ukuthi singathenga lawo mapolishi lawo leto tinsipho tekoropa kwakuthi nje athi sibonga kakhulu ngoba kunemisebenzi lekhona bantu batawufundzela khona kushisela bantu babe nathi insha yethu itawukhona nje kufunza amakhono tsite la ngekhathi ngoba info mayisendlungulu ayifanani nento lenitawuhamba nithi nihamba niyorenta umbe kubosiphofaneni into yalandlungulu yeta nje ntokucela mangabe info yekuthi niyatithuthukisa ngicabanga ukuthi nendlungulu enganivumela kube khona lenikwendabo tsite. Siyabonga nje kakhulu kuhulumende ngisola nemagama ekubonga. Ngekusho kwasihlalo welikomiti Make lomgcibelo Gametse ubonga kakhulu uhulumende ngalolu sito ngoba uthi imihlangano yabo yemphakathi bebayibambela ngaphansi kwetihlahla kulandzela ukuthi lendzawo yabo ayishiseli kwala ehlobo. Leli hhola lifeniselwe laphinze futhi lakhelwa netindlu tekusithela ema-pit latrine toilets lakhiwe madvute nalesakhiwo njengoba sinelibala lelikhulu impela. Lesive lesingephansi kwemphakathi wakaBulunga asiwuvali nani umlomo ngekwakhelwa nasi isikolo lesiphakeme Sikhanzabantu High School. Kulandzela ukuthi bantfwana labangaphansi kwalomphakathi kuthiwa bebahamba sigaba lesidze lesingangemakilomitha lalishumi njalo ngelilanga kuya etikolweni letifaka ekhatsi sikolo lesikhulu iHluthi High School. Phonjwana duze naletinye kwatise ukuthi tikhashane kakhulu. Lesikolo lesiphakeme Sikhanzabantu High School sakhiwe emphakathi wakuBulunga longaphansi kwemfanenkosi Mdlaka Gametse. Umlandvo waso uthi sacala kwakhiwa ngumango lokubatali kwase kuthi ngekuphelelwa bonsumbulwane kwase kufika tinini telive taseJalimane lekuyinhlangano iMedia AV letafike tasicedzela ngemali lebalelwa etigidzini letisihlanu 5 million emalangeni. Lesikolo lesitokcala ka Form 1 kuya ka Form 5 kanti lokhu sikhuluma nje kwanyalo sinemaklasi lasihlanu kanye netindlu tangansense letilishumi. Lokusho ukuthi uhulumende usihlangabete ngekusakhela nati tindlu letimbili tabothishela pheceleti ema-semi-detached staff houses ngemali lengu 600,000 emalangeni kutozuza bothishela labane kwafakwa emanti, iboho kanye nekufenisela. Sihlalo welikomiti Make Gugu Khumalo uthi lesikolo lesiphakeme iKhanzabantu High School sesitoba lusito lolukhulu kulenkundla yabo kulandzela ukuthi bamphana nabaya etikolweni ehlobo bebatsinva timvula bese kuthi ebusika bashushuthwa ngemakhata. Lendlu lena le siyakhako manje sakhelwa nguhulumende usakhelelana isikole lesakhile ngale lena indlu emathishela ngale sakhile ngale kwacala letakhamuti tafaka imali lencane nje lebo 500 sasinasicala kwesihluleka lo singasibhekisa kuphi ngase sicela bakaMedia ke bantu lesebenzisene nabo la kulendzawo
ngoba bacale basakhela i-primary ngale yasesikhanza abantu. Beda-ke bemedia bafike bathatha basakhela lamaklasi lang-5 kanye nale science lab. Ngathanza kubonga kakhulu nje nakuhulumende lokusibambisa kanye nalaba bakamedia. Lo munye wetakhamiti tasemphakathi wakubulunga lowakhelene nesikolo lesiphakeme iKhanza Bantu High School, umnumzane John Motha uthi kube kuya ngabo ngabe vele lesikolo sesiyasebenza kuhlangabetana nebafunzi ekuhambeni isigaba lesithe nabaya nome babuya etikolweni. Ke siyabonga kuhulumende ukuthi usitile ngoba bekulukhulu ukuthi nasivula lesikolo lamathisha latawuhlalaphi. Keja ke uhulumende wasuyabona ukuthi cha angafaka isandla ukuthi emane akhe indlu lekhona ukuthi kuhlale lawo mathishela atokwathi ukufundisa la kulesikolo. Sibonga nje kakhulu uhulumende wembube ukusinceda kulento le ngoba phela kude imali noma liveli intengantenga keja nje uhulumende ukhonile kufaka isandla ukuthi asakhele letindlu letimbili letilana letinkulu kangaka. Siyethemba ukuthi utawuchubeka naye nasoloku abona ngasesandleni sakhe ukuthi kukhona yini lokunye la ngasita ngako ngoba ngapheli lokwakha vele sisaqala lesikolo sesisha kakhulu. Sicela nje ukuthi uhulumende asite ngoba sibambelelekile kakhulu ukuthi sivule lesikolo ngenxa bekude naloka ngoba phela vele tinto atisheshi tilunga ngasikhathi sinye. Ngakho ke sileli bandla lelikhona lana esikhanza abantu sibonga nje ukuthi uhulumende sovelile wafaka isandla ukuthi kwakhiwe. Siyacela nje ukuthi uhulumende manasite amanazivulele lesikolo kusibantwana bethu basonzele bafunze ngasekhaya ngoba yinze lendlela kusuka la uye ehluthe kude lesinye isikole lesila emkhathisini. Ngakulolunye luhlangothi bafunzi labafundza etikolweni letikhashane ngaphansi kwalesigodi saseKhanza Bantu banxusa uhulumende ukuthi amane asivule lesikolo masinyane kulomnyaka kulandzela ukuthi bathi sebahlupheke kakhulu bahamba sigaba lesizwe nabaya etikolweni letiphakeme letifaka ekhathi iHluthi High School, Phonjwana, Duze naletinye. Labafunzi lesikhulumisene nabo bavetile ukuthi labanye bonthanga yabo bagcine basiyekela sikolo ngenxa yokuhamba sigaba lesithe njengoba na-Ayanda Gameze lohlala kaLubovana kubulunga lowenda form 3 asilandzisa. Kuvula kwesikole kungasita kakhulu ngoba kuvula kwaso kunganciphisa amathuba ukuthi sihambe imigamo lomudze suka emakhaya esikolweni. Isikolo asingaba dudane kakhulu. Sikhona efike esikoleni ngesikhathi noma siphume esikoleni itululina singana ukhona kunethwa isikhathi lesithe. Sifike ekhaya ngesikhathi sisephephile. Singabonga nje batali ngoba ngibe labafaka isandla kakhulu ekwakheni, kufaka isandla kwakhiwa kwesikolo. Ukuthi size siphele ukuze sitawukhona kuhamba imigamo lomufisha suka emakhaya siye esikolweni. Sitawusitakala sibantwana kakhulu. Njengoba ke sike saveta amaswahla amahle ukuthi uhulumende uyifakile ke imali ngeke ngakhulumisa ke indzaba yesikolo Sikhanza Bantu High School lesitawuvulwa ke masinyane. Imali kayikhiphile uhulumende kwakha lesa sikole lesitawunciphisa ukuthi ke bantwana bangahambi ke kabuhlungu bavuke lokho angetingwedi baya ke esikolweni. Ukhiphe ke 5.6 million emalangeni kusakha lesikolo. Sethemba nje ukuthi ke njengoba ke ku-operationalize kwato noma kumbe ukuthi sale ke tendwa tisebenta letikolo kusetiko ke letemfundo. Sethemba nje ukuthi leyo msebenzi utawucala ke ukuthi ke kuthi lesikole vele sibeke inzuzo kuyo lendzawo yase makuyo ke inkundla yase Gilgali. Kanti ke sinemsebenzi lomunye lomkhulu la lo indzaba mlonyeni sive sakhona asiuvali ke umlomo nguleli bloho umtimbofu lekulibloho leke likakhiphela ke uhulumende imali lengu 10.6 million emalangeni. Yinkulu kakhulu le mali. Kukhona nje inkundla lesike sayenda lana ngabona uhulumende bekayikhiphela imali lengu 11 million emalangeni kodwa eGilgali ukhipha nje just 10.6 million emalangeni kwakhiwa nje kwelibloho ikakhulu kade engazuthi ke sive sakhona njengoba ke sinabisa indzaba sithi sekuphela ke iminyaka lenge-25 25 solo ke sinebulukhuni bekwewela lapha ngesheya emfuleni mangabe lo mfula ugcwele njengoba ke sathi lokuthi kunemfula lohambako lapha ekhathi kule yandzawo nebuhlungu ke lesibuvile kunebantu labe bagcina ke bashiya emhlabeni babulawa ukuthi ke betama ke kwewela kodwa ke ngekuba khona kwaleli bloho uhulumende lakalikhiphele ke imali engu 10.6 million emalangeni kuyajabulisa ngethemba kusemaswati onkana njengoba ke simunye
nje singemaswati uhlele eMbabane kodwa ke ihlobo takho tiseGilgali uhlele eMhlambanyathi kodwa ihlobo takho tiseGilgali mathi silimalela sonke kuyijabulela ke imisebenzi ye-Fire Cards ke lona leli bloko lesilibonako kodwa singanzi kakhulu nabo amaswati amahle asiye siyodibonela ngemehlo ukuthi eGilgali kuchube kanjani. Lokwakhiwa kwaleli bhloho leMtimpofu low level crossing njengobe ulibona impela nanyalo sive seloku asikholwa ukuthi nembala seliphelile ngenxa yokuthi lesive besiwela kabuhlungu kuwo lomfula uMtimpofu. Sithi bese sihlupheke kakhulu iminyaka leminyenti lengabalelwa kule ngema25 25 years. Lokunye ke lokuvelile ngalomfula uMtimpofu ukuthi unebamvu lababili labemuka kuwo lomfula. Leli bhloho letfulwa kuso sive lesingephansi kwalenkundla ngalokusemthethweni ukuthi sesilingalisebenzisa muhla tili-15 enyangeni yeLweti eminyakeni lophelile wa-2021 nguye uhulumende ngeluphiko lwakhe lwaka micro projects. Sihlalo welikomiti umnumzane Thulan Fala ubonga kakhulu uhulumende ngalo. Sisebenze kahle kakhulu sina committed lobeka ngiyena kungiso contract wale bhloho nabaka micro project nje sisebenze nabo kahle kakhulu ngoba bebasicishe sibambisana kube nebulukhuni ke vele masisaqala ngoba makucala into lenjengalena emangweni kuye kube likhuni labanye baye bacabanga ukuthi hayi akusiko beme ukhanze ukuthi nilento sako basengakabona keja nje ngijabula ukuthi ekugcineni babe sebabonza hayi sokuyasenjetha sabambisana sasebenza nje waselibona nje kuyinto lenhle ibukeka yinhle sesicabanga ukuthi seliphelile. Lilunga lePhalamende lalenkundla yaseGilgali umhlonishwa Kenneth Sandla Fakutse ubonga kakhulu uhulumende ngekuvelana nesive salenkundla yakhe nemaciniselo ngaleli bhloho lathi leli phupho lekuba naleli bhloho lwalolu hlobo yinto lenzalanzala. Nami egameni letakhamuti talenkundla yaseGilgali mhlambe naletinye inkundla lesiyamene nato ngibekise nje yakhulu yaseDvokothweni leli bhloho leli litaselekelela kakhulu ngoba bese ngeke ngachaza ukuthi nalinile vele bekwendeka vele ngenye kuphela emalanga landzelane kungahanjwa la ukhanze ukuthi ke abantu sebathi kamedeka kuye emsebentini kuye esikoleni kuye esibhedlela umsebenzi ke siyabonga lokuthi indzaba elibhloho yona vele inzala nangikhumbula kahle nami mangicala ukuhlakanipha kodwa umhlonishwa lebekaya ngakhuluma ngalo bayendile imitamo kodwa nje siyabonga ukuthi kulesikhathi umuntu asehhovisi nathi sithi masifaka isicelo ku micro projects sithole inhlanhla ukuthi lifandeke leli bhloho leli ligcine vele lakhiwa angisho lokuthi masicala lokukhuluma lenzaba lena sibita sive labaningi bavele nje basihleka bathi hawu sesiyawati lo mdlalo weniloyo kuko kafika bobani nabo bani lana bathi kuthiwa kakhulu libhloho kwagcina kude akusethusi nje lento yena kodwa siyabonga lokuthi micro projects sihambe naye sisanda ama funding proposal wasiva lagcina libhloho lakhiwa. Umhlonishwa Kenneth Sandla Fakutse uphinze uthumisa yena uhulumende ngekuthi alethe yona intuthuko lekhonsako velonke lefaka ekhathi kulungiswa kwemigwaco kanye nekwakhiwa kwemabhloho kuletha emandi lahlobile nekufakwa kwagezi emaphandleni kwakhiwa kwetikolo nalokunye. Kukhona lokuhle uhulumende lakwendako ikakhulu through micro projects lokusita labantu ngidawuthi ngesingisi directly lokufaka ekhathi nje nalibhloho lesikhuluma ngalo namuhla lelibite 9.1 million kunetikimu tagezi letikhona la phansi lenkundla yaseGilgali angitibali taphambilini ngibala letikhona kule current financial year letiphasile leti setibhadelwe letinye nato setikhanyiselo lokukhuluma letinye tisasenjetwa imali yakhona close to 1 million ngathi nje 920 million tiphasile kule financial year lesikuyo lokhu sikhuluma thina la eGilgali inkundla lensha le kodwa sibe nenhlanhla ukuthi sathola ukuthi nathi sakhelwe inkundla sokucalile umsebenzi nje lokusikhuluma ngenteka kwengceko ubone inkundla itawubita at least 3 million iyakhiwa lokusikhuluma nguye lo hulumende lesinayo sinelethemba ukuthi mase yakhiwe inkundla iphelile kunengisivele sitakuthola dudane singasayi esiphofaneni singasayi kamanzini nasifuna certificate kungaba sekutalwa noma sekufa noma sani sithole enkundleni njengoloko ngithi yakhiwa nje so lo nguye uhulumende uzama kufinyelela kubantu.
Le nkundla yaseGilgali nayo ibe ngulenye yetinkhundla takuleli lezuze kakhulu ngakuso sikhwama saka-RDF lesisite kakhulu ekufakeni gezi emakhaya. Kuwona lo msebenzi wekufaka kwagezi emakhaya, ngaphansi kwaso sikhwama sekutfutfukisa tifundza i-RDF kule nkhundla kume kanjena. Lukhwambane Group Scheme sona sizuze imali lengu 374,000 emalangeni kwazuza emalunga lange-24. 24. Kube neJimba Group Scheme lezuze imali lengu 205,867 emalangeni kwazuza emalunga lalishumi-nesihlanu 15. Maphophoma Group Scheme lozuze imali lengu 244,550 emalangeni kwazuza emalunga lalishumi-nesikhombisa 17. Kube namkhaya sibonelele Group Scheme lozuze imali lengu 415,231 emalangeni kwazuza emalunga lange-26. 26. Hulumende usekelele sikolo lesikhulu Sigcaweni High School ngekusakhela indlu yekufundzela sifundvo se-science pheceleti i-science laboratory ngemali lengu 1.3 million emalangeni kwazuza abafundzi labangema-570 570. Hulumende wakha tindlu tabothishela kulesikolo lesikhulu saseSigcaweni High ema-semi-detached staff houses njengobe utibona tisakhiwa. Lokungumsebenzi lombite imali lengu 800,000 emalangeni kanti kutozuza bothishela labane nasesiphelile. Kuyavela ke ukuthi labanye bothishela balesikolo bahlala khashane ulandzela kweselakala kwato tindlu letanele tabothishela. Lesinye sikolo lesizuzile kulolu sito lwahulumende, sikolo lesincane iKhuzwayo Primary School, sona lesakhelwe indlu yabothishela pheceleti i-semi-detached ngemali lengu 244,483 emalangeni kanti bothishela labatozuza kulesakhiwo bane nje kuphela. Ngakulokunye, sikolo lesizuzile kulolu sito lwahulumende sikolo lesiphakeme seMabondweni High School, sona lesakhelwe nali liklasi lekufundzela lelibite imali lengu 250,000 emalangeni kanti njengobe seliphelile nje sekubhekeke ukuthi kuzuze bafundzi lababalelwa ngetulu kwema-60. 60. Lokwakhiwa kwalamaklasi lamathathu lapha esikolweni lesiphakeme saseMkhuzweni High School kubite hulumende imali lengu 642,424 emalangeni kanti nasewuphelile lo msebenzi kutozuza abafundzi labangema-560 560 ngekusho kwasihlalo welikomidi lalesikolo umnumzane Samuel Mazibuko. Hulumende siyambonga kakhulu usisitile ngoba nyalo nje usakhela nanga imaklasi lamathathu. Lamaklasi lamathathu atawusita kubantwana ngoba bantwana bebacongested kakhulu. So ke nyalo lokusesitawuthola lamaklasi lamathathu phose sekungcono ngoba batawukhona ukuthi bangene emaklasi nemaklasi. Ngakulokunye lisekela lemphathi sikolo saseMkhuzweni High make Ivy Mamba yena uthumisa kakhulu hulumende nalo litiko letemfundvo ngekubasekela kulomsebenzi. Uthi lesikolo sakhe sacala kusebenta ngemnyaka wa 2003 kanti sinabothishela labangema-30 bese kuthi bafundzi bangema-740 Siyabonga kakhulu uhulumende kusakhela lamaklasi lamathathu. Sibonga siyagangatha sibulala emabhodlela ngoba abantwana bese babaningi kakhulu emaklasini baminyetelana. Kwathi sekune COVID nanyalo. Kanti phela kumele sishiye emkhathini wabantwana kuze kuthi bangathelelani leligciwane. So nje longeteka kwalamaklasi la-3 kutasita kakhulu abantwana bahlale kahle bakhululeke nabothishela bakhona ekufundzisa kahle. Lesikolo lesiphakeme sePonjane High School sona sizuze ngekwakhelwa indlu yekufundzela te-science pheceleti i-science laboratory ngemali lengetulu kwetinkulungwane letingema-400,000 emalangeni. Kanti njengaloku sikhuluma nje,
Kuzuza abafundi labangetulu kwema-60 ngekusho kwathishela Nhloko walesikolo Make Chozo Kunene. Uthi lesikolo sakhe sinabothishela labangema-36 nebafundi labangema-560. Siyabonga kakhulu kuhulumende kusincedisa ngokuthi asibambise sakhe isikolo sibe sezingeni lokuthi bantwana beMaswati bakhone kufunza nangetifundo tema-practicals bente babone ukuthi kwendeka kanjani ukuze batokhona ukuchuba tifundo tabo basitakala. Umnumzane Eric Fakutse lokhulumela indlunkulu yasemacetsheni lokungumphakathi longephansi komfanenkosi Mshengu wendlulisa kubonga lokukhulu kuye uhulumende ngalentuthuko layilethe kule nkundla yaseGilgali. Uphinze wabongela nayo yonke lemiphakathi lezuzile lengephansi kwale nkundla yaseGilgali. Nekuthunya umphakathi ngibongela indlunkulu yasemacetsheni lokwentiwa micro project abambisena uhulumende ekuthuthukiseni lemimango enkundla yaseGilgali. I-project lengiyona yona iphelile nyalo ngileli blow lelakhiwe emacetsheni laseMtimbofu. Li blow belisihlupha kakhulu. Imvula matinile singakhoni ukuthi singaxhumana labangesheya abangakhona ukuthi angala abantu abesikole lebangale bosigcaweni bangakhona ukuthi angala ngezikolweni eGilgali. Kodwa njalo lo seliphelele blow bakhona kuwela. Lesikubonga kakhulu lokho kuhulumende sithi ungathi naleminye imango angayisida ngoba letinkinga sihlala tikhona. Lokungathi-ke kuyathokozisa ngemisebenzi lesiyibona-ke lapha-ke eGilgali lokufaka ekhathi nalibhloko lelikhulu lesilibonayo ukuthi noma silishayela tandla akusiko nje ukuthi-ke litawuzuza-ke bantu baseGilgali kuphela labathi inkulungwane letinge-26,000 26,000 liphinza-ke libe nemthelela lomuhle etinkundleni-ke letimbili lokufaka ekhathi inkundla yaseThokothweni kanye-ke nenkundla yasemafutheni. Bantu bakhona-ke batawuzuza ngiloko-ke lesikujabulela kakhulu ukuthi line-strategic positioning noma importance mangingabeka ngaleso silumbi lokusho ukuthi lite uhulumende ayenda lemisebenzi uyangabuki nje lokho ukuthi kumbe kusitakale bantu belihlangothi lunye laba labanye kumbe labaseceleni bagcina bangaka-connect kuleyo project. Ngilokunye lokho lesithi-ke kusimamisa kwelekelele intuthuko lechamuka khona-ke tinkundleni eMaswati onkhana agcine-ke futhi-ke akwati-ke kuzuza. Kanti-ke lesiphinde sakujabulela kulolu hlelo kubona uhulumende agcinisa-ke lo hlelo lwakhe lapho khona afaka gesi emakhaya ngaphasi-ke kwehlelo lolwathiwa ngokuthi-ke i-Rural Electrification Scheme lesetshenziswa-ke kakhulu-ke timali letibuke kuthuthukisa tona-ke tinkundla i-Regional Development Fund. Cishe-ke onke lamakhaya lesiwabonile lafakelwe-ke gesi lapha kuleya ndzawo afakelwe gesi ngaphansi kwemali lechamuka-ke la kulesikhwama sahulumende eMaswati lamanyende asibita ngesikhwama senkosi njengoba-ke vele sasukunyiswa ngiyo-ke imbube yemhlaba ukuthi-ke eMaswati akwati-ke ukuthi akhanyiseleke njengoba-ke sekukhanya-ke emakhaya-ke lamanyende. Kanti-ke lesikhathi sanyalo sitawubuka kabanti lemisebenzi netimali letikhishiwe uhulumende lekade ikhiphe kuleya ndzawo kubuka nje ukuthi besenta ini kulolu hlelo lamuhla. Kanti-ke sibonile lapha-ke eviki siJula Hall uhulumende noma-ke lihola lemphakathi lapho khona-ke uhulumende akhiphe-ke imali lengu-1.8 million emalangeni. Sive sakhona sesiyakwati-ke kusitakala sikhanza abantu high school sivedile ukuthi-ke uhulumende ukhiphe imali lengu-5.6 million emalangeni kulolu hlelo. Kanti-ke lo Mtimbofu bridge lekungiyona-ke highlight yalo hlelo lamuhla uhulumende ukhiphe-ke tinsambasamba tetimali 10.6 million emalangeni kusukumisa-ke libloho lelisita-ke inkundla yaseGilgali inkundla yasemafutheni kanye-ke nenkundla yaseThokothweni. Bantu bakhona-ke bayasitakala. Sibone-ke phinze uhulumende avusa-ke isikole lebe singekho-ke esimeni lesikahle wakhipha-ke imali lengu-2.4 million emalangeni kanye-ke nalamanye-ke ema-projects lapho khona uhulumende bekafaka-ke gesi njengoba-ke sesike saveta ukuthi khiphile-ke tigidzi letimbili kwelekelela eMaswati ukuthi-ke kukhanye emakhaya. Sithi-ke intuthuko yetinkundla intuthuko yeMaswati ngiyathemba ukuthi eMaswati ayatibona lokuthi uhulumende akahlali phasi imisebenzi kumbe lebe sithi ayikho kodwa kulolu hlelo siyayibona-ke iphumela-ke ebaleni. Libito lami ngingiJohn wakaPhilesi Sibongo Maswati lamahle. Sathemba ukuthi evikini lelitako Jehova makasigcinile seMaswati siyawakhombisa-ke ukuthi uhulumende uhlanyele kangakanani ngetimali waletha-ke intuthuko kubantu basenkundleni yasesiphofaneni. Nisale kahle.